nziux dien naaiv ninh mbuo daaih zoux cing-jaa oc, yiem naaiv Sacramento naaiv. Mbuo mangc daaih, naaiv mangc daaih ndaauv naaiv. Mangc longx, yie aapv zoux video aqv. Naaiv deix zoux buatc. Ninh taux daaih mv mbuox yie, ninh mbuo wanc taux muonz aqv, 8 โมง, dangh 7 โมงninh mbuo nyanc hnaangx aqv nor. Ninh 3 โมง heuc gorngv, o, ninh taux naaiv daaih heuc daaih cingx mbuo nyanc hnaangx nor. Yie gorngv meih heuc yie San Jose daaih naaic nor, daaih 2 โมง lorz zaeqv gorngv naaic yie daaih, yie mv jangx meih. Mbuo naaic mbuo dongh nyangv mbuo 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 aengx. Meih gorngv waac nor, an jienv mingh haaix benx naaic. Camv benx naaic. Aengx gorngv nzunc loz dongh mbuo bieqc daaih mv deix naaiv, ih zanc norm cing-jaa naaiv mbuo mv maaih assign seat oc. Doix zuqc mbuo bieqc daaih nor lorz mbuo nyei doic zueiz, lorz mbuo doic yiem haaix nor mbuo lorz doic zueiz oc. Yiem haaix ndau yaac zueiz duqv nyei. Mv maaih gorngv cing-jaa zueiz haaix bung, mbatv cien zueiz haaix bung naaic mv maaih oc. Yiem wuov nyei, hnangv gorngv nor ninh mv maaih assign seat liuz, mbuo bieqc daaih lorz mbuo doic zueiz. Liuz aengx mbuox mbuo nyei wuov, ninh mbuo nyei aamx fangx dorngx wuov photo booth wuov ziangx mienh nor, doix zuqc mbuo haaix dauh eix duqv mingh aamx fangx nor yiem nqa'haav nqaang oc. Ih zanc mienh mv gaengh ndongc haaix camv. Liuz nor mbuo mingh aamx fangx wuov photo booth wuov ziangx mienh nor. A quick announcement. Again, I'm gonna continue doing this throughout tonight because this is not an assigned seat event. So if you come in, please look for your friend, your relative, or someone you know. And if you don't know anybody inside, come to me or one of us will certainly find you a seat. But as long as the table is not seated with 10 people, you can continue to seat for yourself. So again, there's no assigned seat for this event. Also, I want to make a quick announcement for those who are interested in taking a photo or picture. The photo booth is ready and available. So you may go back to the corner where the entrance is. You may take your photo or maybe take a photo with your friends. Just let you know that the photo booth is available. Of course, we gotta do the housekeeping too, right? Because everybody who comes in here do need to go to restroom. It'll be on my left-hand side towards the kitchen area. Left-hand side towards the kitchen area is the bathroom, okay? The restroom area. Oix zuqc mbuo bieqc daaih lorz jienv buoz dorngx, mbuo lorz mv buatc nor, nor nyei wuov, yiem nyei wuov mbiaauc maengx bung oc, yiem huaav ninh mbuo kitchen bung wuov. Oix zuqc mbuo lorz mv buatc nor, mbuox yie fai mbuox mbuo nyei naaic mbuo doic naaiv gu'nyuoz horngc naamh yiem maengx bung oc, mbuo jienv buoz dorngx yiem wuov maengx nyei mbiaauc maengx bung wuov oc. Laengz zingh. Deix naaiv se yiem go Iu-Mienh nor naaiv. Naaiv yie nyiec guoqv daaih oc. Aengx gorngv waac yietc huoqv dangh mbuo oc, doix zuqc mbuo bieqc gu'nyuoz daaih mv gaengh maaih dorngx zueiz nor, fai daaih mbuox yie oc. Yie ndau maaih camv norm ei nyei maiv mienh zueiz. Doix zuqc mbuo nyei ziepc haic fai mbuo nyei camv dauh haic zueiz nor, mbuo fai daaih mbuox yie oc. Yie maaih ndau maaih dorngx bung nyei, maaih ei zeic nyei. Hnangv liuz, yie duqv gorngv mbuo bieqc gu'nyuoz daaih lorqc. Again, right now we're just mingling around, you know, meeting some friends, old friends and new friends, and hopefully we find some new friends as well. And then we're gonna start our program at 6 o'clock. So 6 o'clock we're gonna start our program. So please make sure you have your seat. And if you don't have your seat, come up here and let me know. I'll make sure you get a seat signed. Thank you.